Sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Agtali na ita si bibiyag, dito'y barukog ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo ta biyag na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asunata ni ayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangin dayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adang gayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti umuna apaset ti makalawas sa pakasaritaan arapuluan. Panangibitor iti saer. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. Agpapada kayo amin na babae at mapagtalkan. Da kayo tinang dadaal ay tibiyag ko. Isardan mo kumanday ta panagin inom mo, Freddy. Ang mga numapanunot mo manan nga aramidan. Bay anak ko malaang amang ipapas iti pungtot ko, mama. Saan mo nga ipalubos ang madadaal ti biyag mo? Ang mga numadadaal pa iti salon at mo iti day ta pa nagbisbisyom. Makasarak kanto iti nasaysaya at kan pakay kariyam a babae. Agpapada da amin, mama. Kwarta lang tinapatag kadakwada. Nabartag kan. Ingka maturugan. Kita man tilangam. Gapo iti panagpuypuyat kan panagbarbartag mo. Dakalan tikim mo tungam. Nabayagan na di ka nagpapukis. Ay, bay anyulatan, mama. Awan tumatla ti mangilala kanyak. Ayaw, unay kalakit din anak ko. Itulod kan iti kwartom, no di mo kabailan. Ay, bay. Umay kan, natagsan kalakit di. Bay andaklat tangaminan, mama. Anay ko. Ay, dakayo matngamin, mama. Day, dandani kayo napandagan. Dalaga na barte ka kan. Iturog ko lang dito yung sopa. Itugaw mo pa'y langarod. Saan ka pa yan ang rabi eh? Tuman na butob ni tata nga si Mangpad. Nagkapon na natapay na. Salbag na dyan ka, Erbo. Di na pa'y pilyan darman na. Nya kumatipang biyag na iti anak ko. Sino nga ermo, tatang? Ada ka di pa'y sabali nga, Ermo. Pinangnamnamam samot ngawin. So ada jay naturad amang basyarkan ka. May gayam? Kita niya, maluksaw ka ajak pinadanon. Maminsan pa ya makita ka naragsag ka makisarsarita kang guana. Uno, inaklon mo? Saan mat nga gararam ni Manong Ermo kanya ka, tatang?
Pagtungpalan na kumano sana kas tati banagan nanto. Alala na la siguro, tirignam. Nagadugaya man tikim mo tungak. Awanan day di kinagwapok. Naglampong ako. Nakapuspos kulang ti barbas ko. Nakalaklakayan ti langak. Malagip ko manan dagiti babaeng inayat ko. Inted ko amin akayat da. Kalpasan na. Ilunod ko ida. Isa patak. No addan tupay babae adumtang itibiyag ko. Ipalakam ko ti saam asinagabak. Makapasadot pa'y kitintang talon. Bay-bayak sa lagan nga karuotan ti talon ko. Tikagan ngamin. Sa pala nakarasrasay dagiti pagay. Kaslasan na naggipi. Tatang, isardan niyo pala ang tita. Binalunan kayo iti merendayo. Pambarak matan amang tulong kada kayong agdaik. Bukod ang tubay kit din na. Tatang, Masaduta ko nagtalon. Nauma ako ni tikastoy nga biyag. Iso apilyam tay bagnang apakiasawaam sika. ala, anya ka din din ang ipagpagayo. Kat, asino nga ro ti kayat mo? Dahil nga mo? Agmerienda kayo kit din. Kunak lang arodan asan niya gar-aram kanya. Kita ma, iso na ita sumugad. Nasiputan na lagi di, tiyay mo dito'y talon. Amangan no aginom manen ti masagom. Kuyugan nakman kit di. Sa dino ti papanan tayo, mama. Ijay barangay sinamar. Adayo ijay Kataltalunan lati makitkitak. Asidag pa yung ti kabanbantayan. Nabayag nga rudan ajak nagpasyar iti may sa agayem ko. Pambarak amang sarungkar kanibigno amang asikaso iti talon tayo. Masadutak nga agmaniho. Ag-tricycle kailangan. Uno, awagak ni Rinan. Taiso timang kuyog kada kayo. Kanayon kalaengan ang nakapupok dito'y balay. Baybay ang naklata na mga asikaso kadagiti negosyo tayo. Sige man langan. Amangan no makaibagaak pa hiti di yung magustuhan. Girl, I need you. I need your love. Itay pa ilang agtuk-tuk-tuk kayo, mama. Awan mo't lati umayan mangilukat. Kasla, naka-importante dagito ya tao. Pwede. Addan umay mangilokat iti rida. Ay, pasensya kayon ta, jak na ilukat adagos ti Rida. Adak nga minitilikod, Mrs. Alonso. Da kayo gayam. Nagpintasan. Adda ka din ni tatang mo, balasang ko. Dumanon kayo, tamapan ko ayaban. Napan nakikaro ba? Pasensya kayo lakuman iti kinanong mo ti balay ni. Agyaman kami.
Nasyar ko ti may sa agayim ko, Bigno. Gaputag kakaruba kayo matlaang. Intaros min ka ni Ferdy ti mang sarong karkada kayo. Virginia. Ingkaman kumatang iti pamirinda da kadagiti sa ngailita. Di kapay lang amin nagdiretso iti tiyanggi itay. Adayo ka dito tiyanggi dito eh. Kuyugan kalangan, Virginia. Mapagpagnalaang, syaklatan manong Ferdy. Kababain ka ta kayo. Mabanog ka pa yung magmag na. Agkot si talangan. Pagusto am gid din ni Verde, Virginia. Kababain no mapabainam. Di mo pa'y kayat na mapadasam taglugan ni Tikodse. Sige, mapanggayon. Anyamatan ni tatang. Tila mapain. Numunot ag nervyos sa kitipanang parang na Ferdy kanyak. Ito na ang araw natin. Nagadayo-gayam ti paggatangan, Virginia. No saan ta nagkotse? Amang saan ka kumapay ang nakadanon? Kada kami ang naruwam amagmag na. Asidaglaang para kada kami, Ferdy. Kitkitaan naglatan. Adayo dito'y lugar yo. Naulimak. Nasidag kay di kataltalunan. Unila ti bilit ti mangmangag. Ala, abangan na saan niya magustuhan dagiti ginhatang tayo merienda. Umisum ka lang. Mabsug akon. Ha? Naangaw ka gayam. Diyak agbabawi alang kuyog kini mama. Saan ka kumaan ang amo, Virginia? At dagayam aglumlumang anapintas abalasang ditoy. Agyaman ha. Talaga anapintas ka. Anya kayo matuntatang. Kurang langan nga idaldaldak kini Ferdy. Kababain pa'y kini Mrs. Remedios. Kunam nga ta adyak nadlawas ang kakita na ka ni Ferdi. Nakalugan talang arudan ni Tikodse. Si kapay lati taltalyawin na. Kaslang nga rod marunawa kiti bayin tatang. Dandan ni Jack na tilmon ti agmerienda. Ituloy mo tagmirinda. Nangibati pa ni Ferdi iti gatang kano iti arak. No agaram ging kaklo na madagusain. San mo na parikatan ba? Tatang, Masigurado ka kursonado na ka. Dahil ta kinapintas mo. Man-mano di ka siya gundaway. Pay, di ka pa'y nauma nga grigrigan. Daytoy launay ti pagkapsutak. Alis ta matin nagtiriknak iti babae. Damo pa'y laang anak kitak ni Virginia. Nariknakon nga agayatak kinkwana. Nang malagip ko manandag iti babae ang nagbalin apasat iti biyag ko. Amangan no kapada na matlaang ni Virginia ida. Nakita ko no kasano ti kinakurapay ti panagbiag da. Ito na ang araw Among kadi, asi ka ti pagsasaritaan, dagiti kaaruba. Nasulinag dito'y lugar tayo. Ay na, nagadualabit. amok ti bagbagang Maribel. Nadlaw kasang kakita da kami dagiti nakakita ang nagkalugan kami iti kotse kini Ferdy. Di amuda ket nobyo mon. Ay, hanyamatan. Damo lang nga nagkita kami. Kinuyog na lang ni Nana Remedios. Nagalisto nga ron nga agwara ti panunod dagiti tao. Pagsasaritaan da nga amangan no natulag ka nun ti kasaryo. Kababain pa'y numaidanon dayta kada Ferdy kan Nana Remedios. No, agaharon kan ka ni Ferdy. Di mo kadi kayat? Nagwapo kan baknang.
Gapu ka dita. Baknang, Maribel. Eh, pasensya ka no nasail ko tirik numberhin niya. Langan na mo't tinasingpat. Girl, I need you. I need your love. Maragsa ka na na sumagmamanon nga aldaw saan ka nga iminom iti nasanger. Nagpapukis ka, nagiparbas ka pa yan. Kababain mat ng mga opisina ak anak alamlampong ak mama. Guwapo ak pa'y matlagayang. Gwapo ka talaga. Di mo lakit di baybay antibagim. Ngam, nadlaw ko pasaray may kulkulang ka. Mama, Manipod idinagaputa iti balay da pigno. Ni Virginia ka di, tigapuna. insa patak idi iti bagi. Asaan ako nga agayat pa'y, mama. Saan mo ko mga ipadpada ni Virginia kadag iti daduma babae? Paburak no iso ti ayatam. Nasingpet kan nanakman. Abay kasto'y matan ti marigriknak. Tunggal ada lumabas sa lugan. Ar-ara pa ka na 40 ti dumteng. Saan? Tsak pa'y unay am mo. Uray baknang. Nupagang angawan kan agsagaba ak tulang iti danana. Virginia, ada nagsarding alugan. Amang ano iti bangir lang tinapanan na tatang. Anyaya teraramidam. Masadot ka man na tumakdera, hindi ta. Numalabayamon, tasyak timang kita. Bareng pagsayatan da ita. Makalawas gaya man manipot iti pimasyar da ferde kan nana remedios. Oh, Verde! Sikamot kayang barog. Di mo gayam kanto ni mamang mo. Sige, dumadong ka. May ka. Dandanisan ka nalasin, Ferdy. Kasla, ada nagbaliwan ti lang ama. Lampong ka na puskul ti barbas ko ngamin idi. Aglang-lang ak pa'y amamartak. Anya, Saan ko anadlaw? gapo day ta kadag iti babae anang loko kanya. Nakulaapan ti panunot ko. Insa patak idi, asaan ako nga agayat pa'y. Aging ga, itinamamo ka. Ferdy, Iti daydida mo apan nakakitakin ka, Virginia. At darim musing an isang sangayan ariknakin ka. apay asyak. Nakita mo't no kasano ti kinakurapay ti panagbiag mi. At adupay ti tati maikari nga ayatam. Nakaadalakon kadag iti napasamak iti biyag ko. Sa anak na may adaguskin ka, Virginia. Gaputa inadal ko pa anayimbag tiriknakin ka. Ferdy, ikanak ko may tinan-anay a panawan ang mga dal itiriknak. Kan ang mga numapanunot mong tumatla nga saan asyak tirumbang nga ayatam. Sigurado ak iti marikriknak. Parakin ka, Virginia. Mo na parigatan ni Verde. Aklo na madagosan. Ang mga no agbabawi pa eh.
Narigat agdarasudos tatang. Diyak kahit ngagsangsangit ak lang, kapot pa nagbabawi. Awan pulusin limod ni Ferdikin ka. Kaya't nasawan na pudnoy ti tarigagay na. Tatang, saan dak ko mang idaldalkan ko na? Asino ti kayan mo? Dadyang mo? Anyan tulangan ti klase ti panagbiag ti daking ka. Nuisot ka din nam. San ka kadipay ana umang agrigrigat kunak manan? Ulitak man nga ibaga kada kayo. Saan nga gar-aram ni Ermo kanya, tatang? Apay nga itugot nak, iti panagpasyaryo kini Ferdy, barihin niya. Makasi nga aklaan ka na kayo. Saan kami pa nga agayan ayat? Hanggang mabay na kamang pay, tiyawis na. Isoan na saysaya at kuma, no dua kayo laang. Kasano nga rod amait ka ni Tigundaway? Kumuyog ang agpasyarkan ko na. Ngamsan ko pa nga aklunan ti panagayat na. Adda ka di pa'y panagduwa-duwam kan kwa na? Naaklunan ti panagayat na. Ijay balay Namapan nagpasyara ni Jibalay, ijay ti pang sungbatak ko na. Sa bagay. Ang mga ano niya ti panunutan na may panggap kang agpaisong. Numatuloy tayo nga itiigid ti baybay ti pagpasyaran tayo. Saan ka ko mga madadayuhan? Makarek na kailangamin iti panagnervyos. Eto na ang araw na Nabayag lang agpaiso na jak nagpasyar ito igit ti baybay. Ama, ano kaya't mo ti agdigos, Maribel? Napilik da iti abits a pagpasyaran tayo. Kasaan nga adalam iti igid na. Nalinis ken napino ti kadaratan. Bari niya. Apa saan ka agtimtimag? Da kami matan nga ni Ferdy at sarsarita. Nagmayat nga ro tapoy buyan ti panaglulumbad iti taluyon. Sa agiino na nga agbatak iti takdang. Kas iti kinapintas mo. Saan ama ka uma aboy buyaan? Birhin niya. Ay, pudno ti kunam Ferdy. Napintas ti gayem ko. Uray si ka. Napintas ka mat, Maribel. Adugayam ti aglamlamang ang napipintas ijay lugaryo. Ang mga numamati Uwan gayam. Ang mga numabisin kayon. Alaki ti kotse ti intugot ko a merienda tayo. Wala. Nagpakulang samot na ni Ferdy. Si kamot namin. Saan ka ang tagari? Agner-nervyos ang aron. Kaslang, diya ka mo ti bagak. Naimbagkit di tanalagit ka nga awisan. Nakaragragsak kala itay bigat. Nasang patakmat nga agin inom ka. No amhok ko maakadwa na ni Maribel agayem na. Jakla ko man inawi sa nagpasyar. Kat mabain nga taa. Saan mo pa'y mat nga minakayan-ayat? Jak kayatan, mama. Ferdy! Awanti pa kaidumaan ni Birhin niya, mama. Agpapadada amin a babae. Kwarta na tinapatag kadakwadak. Girl, I need you. I need your Anya ti pagbanagan ti panagaram ni Ferdy ken ni Virginia. Agbaliw pay nga ta ti paro.
Papagayam, di uliwayan na ringgen ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan arapauluan. Pananghibitur, iti saen. Insurat para iti radyo ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memory. Malaki man o maliit ang iyong kinikita, ang tamang paghawak ng pera isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat matutunan sa buhay. Pero hindi mo kailangan kumuha ng financial advisor upang magawa ito. Maraming paraan para simulan ito tulad ng mga sumusunod. Palawigin ang iyong financial literacy. Hindi man ituturo sa paralan ng financial literacy, marami ka naman pwedeng basahin at panoorin para ito'y matutunan. Maaari ka mag-subscribe sa mga vlogs at YouTube channels na nagtuturo ng financial literacy. Pwede ka rin sumali sa iba't ibang Facebook group kung saan makakakuha ka ng kaalaman tungkol sa pagtitipid, pag-invest at paggawa ng budget. Magkaroon ng mga financial goals. Bakit ka ba nag-iipon? Ano man ang iyong dahilan, mahalaga ang pagkakaroon ng financial goals dahil ito ang magsisilbing paalala at motivation mo para makaipon at kumita ng pera. Gumawa ng budget. Sa paggawa ng budget, siguraduhin alam mo kung saan napupunta ang pera. I-prioritize sa mga kailangang bayaran tulad ng mga bills at utang. Kung napapansin mo na paparami ang iyong gasto sa mga hindi masyadong importanteng bagay, unti-unti itong bawasan para makadagdag sa ipon. Mahalaga rin maglaan ng konting pera para sa mga gusto mong bilhin para mas ganahan ka mag-ipon. Bayaran ang lahat ng utang. Mahirap makaipon kapag may utang, kaya ito ang isa sa mga prioridad pagdating sa paghawak ng pera. Kapag nabayaran ang lahat ng utang, may kapasidad ka ng makapag-invest sa mga bagay tulad ng insurance, negosyo at stock market. Huwag kalilimutang maglaan para sa sarili. Bukod sa pag-iipon ng pera, mahalaga rin makapaghulog kahit paunti-unti sa iyong emergency fund at retirement fund. Kabilang na rito ang mga hinuhulog mo sa mga government agencies sa tulad ng Pag-ibig Fund, SSS at PhilHealth. Maaaring simple lamang ang mahakbang na ito, ngunit makakatulong upang makamit ang maginhawang buhay na iyong pinapangarap para sa sarili at sa iyong pamilya. Nasa amtim palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man. Saan to ang maapat ti sa amin ti panaglabas ti panawan? Kagurgura ka! ako ay karagbaso lang. Pakawanan na ko ma. Umdas ko man ti makikita mo apan nakadusdusag. Suka, iti puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni ayat, nga agumpog iti puso. Ngem apay nga dadag iti naulpit amang gulib, iti napudno nga ayat. Numasugat ti puso, kat salukubanan ti libdo. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti kura. Sa balipaya drama, ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sugat iti puso.
napalabas, saan ang nagustuhan ni Maureen ti plano ni Miles sa gayem na iti panagsiningadakin ni Norman. Panggap da ito'y nga utangan, ngem napanmatlaang di manon iti nagkitaan dagitoy. Naragsak ni Brian anang kablaaw ka ni Bernadette, tanangato tinaala da ito'y iti panag-examine da. Kalpasan ti panagpasyar da manan iti igi ti baybay, simurot iti balayda, tapno agpatulong iti assignment na. Nadatngan mat ida ni Mrs. Salva. Rumabiin, ngem awan paylaang mat asimbangpet ni Maureen. Tumenga ti rabiin idi umawag ni Maureen ken ni Rosano. Nakaragragsak da ito'y gapo tadakkel agatad ti inabak na iti kasino. Kabigatan na, nakariing gapo iti panangawag ni Miles. Saan ang nagkadkad iti panangibaga ni Mrs. Salva nga ipasyarda ni Bernadette. Kat iti daytagon daway, at damat iti mall ni Laura. Itagagayam, at tuyan tituloy ti nobela na pauluan. Sugat ti puso. Ni Brian, nakasangpot nga ta ni Jabalay. Hello? Naggapo kay opisina yo, mami. Ni Tito Norman lang tinadanon ko. Adak dito'y mall. Adang amin napatagarin ang tag. Umay kalaangan dito'y tamang rabiitan. Sige nga rod, mami. Amang agdadanon tayo kada Bernadette dita. Kadwa na da Tita Maureen kan ni Lola na. Anya? Saan kayo pa ikay mga nakapagamam mo? Umayak na rod, titan. O sige nga Rodiho. Bye. Adda ka no ni Bernadette dito'y mall. Ni Bernadette. Kadwa na nga paiso da Maureen kan Mrs. Salva. Ilingad ko ti rupak. Tapno saan nakamakita ni Bernadette. Ni Maureen, agturong dito'y. Ilingad ko ti buok ko iti rupak. Nakabatukan kanya kat agtaltalang kyaw. Magnaakon. Laura? Ni Maureen, inawagan na tinagan ko. Nailang sinaksamat. Ituloy ko lang ti magna. Kaslasaan ko anang makilaukak kadagiti masabat ko. Noon niya nga medyo imayak dito eh. Umaypay dito ni Brian. Saan pa yung panawan nga kita kami ka ni Maureen? Saan na nga amo da ito'y alugar? Dahil ito'y tiyak maanusa. Tiyak pag na dito'y mo. Inawis ka agpasya, tapno mga laang Bernadette. Ni Mami nga min Lola. Tiyak paikit din ng siputan pinagturungan na. Mabisina ko. Saan mo nasa pulan pa? Awagam laang. Uray, agkikita tayong tulaang ng ijay restaurant apang panganan tayo. Kasla isumat tayo chay Lola. Bernadette. Ni Brian. Inawagak ni mami itay. Diyak na danon iti opisina na. Da kayo mo tinakita. Adagayam ni Mami dito'y mall, Brian. Nay, tay tamot gayaman ni Maureen, Bernadette. Brian? Nagtulag ka yung sama ka ni Bernadette nga kita dito'y mall? Saan kami nagtulag, Tita Maureen? Naira na lang ang nakita kayo. Panawan kayo pa sa pulak ni Mami. Okay. Mapantay yung araw din, Mang Rabi. Tap na makaawit tayo ton. Ha, awan magusto kagatangan. Itay paya na kalinak tiini. Yung saan paya si Mangpet nagitagi na. Adon sakit di una iti pagkakumikuman ni Laura.
Kita mga no nagkuyog manin na Brian ken Bernadette. Agawid ak sa laang ngayon. Nabayaga na jak nagawid ijay balay. Tamasansan meten nga ijay turod ama turuga. Awan planok nagbayag dito'y mall, Brian. Gamgapo tayo mawag ka. Napanunot ko amang rabi italaangan dito'y. Inebanta ka mga rod ni Lolo Alipio. Amang ano saan tumatla kayat? Saan anaruam iti kastoy alugar? Uwan gaya, mami. Nakitak ni Bernadette. Kadwa na dati Maureen kan Lola Leona. Nakitak matida. Ngamdya ko ni masidag kadakwada. Kan naira na nga at na nakitak itay nga amamok. Sayang, Daddy. Naragragsak ko mano kadwada ka ng rabi iti restaurant. Ano ngamin di nakakumikumak. Ngam ninawagan da kuma. Inkarigatak timay. San abale, ito maming sanlaangan. O sige ha, panawan kayo pa'y kini Mami. Agpalasak lang. Naragsak ni Bernadette na nakadwa na ka nagpasyara. Oh, papaya kasta tilang ang Maureen. Diyak laki din nagpitot. Ni Laura tinakitak. Nakasalitam? Kat, maraksakan ka, ha? Maureen, agsinlupyat ta ka di manen iti day tabanag. Dinamag ko no nakasaritam. Sa agpuntot ka Saan ko anak kasarita? Nga mamok. Ni Laura day jay. Okay, umuna ako ni di kwarto. Ay, anyan ni Maureen. Adaman nga tanti pungtot na. Numadugtalan na ti amin. Kasanon to nga talangan ti relasyon da Brian kan Bernadette. Saan da kumanas ang putaan kini Brian no natuloy ka nagawid. Ingawid nak ni imong kat kapilitan na ng rabiyakon dito. Tatang. Na, nagunaglakit tinday ta pa nagsinay mo, Laura. Ada ka di problema ka nagiti negosyo. Sana may naig itinegosyo da ito'y tatang. Amo yun, asino tinakitak ijay mall. Ha? Asino? Ni Maureen, tatang. Ah, Tsak amo no nailasin nak. anya? Inawagan nak itinagan ko. Ngam liniklikak. Nay. Apay, kabuting mo ka diti, panagkita yo kini Maureen. Anak, nagbaliwan ti panawan. Ngam, saan pa'y apanawan, tatang? Gapo iti relasyon da Brian ken Bernadette. Ammo ka di mo maliklikan. Ken saan nakangataan na da kamat ni Rosano kini Maureen? Day tatisan ko nga mo, tatang. Ang mga nudakkel ariribok no maduktalan na dayta. Ket saan kang taadakdakkel ariribog ti panagbalin mo apaset ti korporasyon. Ken sika ti ad-adda anang iputeng ang mapatgan ti kiddaw dagiti trabahador. Kayo maturugan, tatang. Amo ka na bannog kayo. Sika ti ad-adda makasapul iti anak. Awan unay trabaho kijay talon. Rabiin, tatang. Masapul nga ginana kayo. Saan kayo nga agpuy-puyat? Tapno saan kayo ang makaala iti sakit yo?
Kasla sana nagustuhan ni Tita Maureen ti kaadak iti mall iti rabi. Ti amuna nga ta ket inrantak tinang surot kada kayo. Anya ti kunana may panggap kanya. Saan da ka mata na pagsaritaan, Brian? Gayam, nakitang kadimat lang ni Mami. Wan, inawagan nak. Napanak dinanon iti restaurant. Kalpasan na nakapagrabi kami. Nagawid kami. Sayang aguntawan niya. Nakapagam mo ko man ti pamilyata. Imbagak data kini Mami. Saan ka nung nga umno a lugar? Kun para iti pamilyayo laang dayjay. Ngem saan yung matakadwa ni Daddy? Kanayon nga da panawan ni Daddy kanya. Ngam ni Mami, manmanaguntaway makadwak. Iso nga mom, nakaragragsak ka kidirabi Brian. Okay, ito na rabi ilangan nagkita ta, Miles, ha? Mabalin ko pa yung maturumuari ti rabi. Okay. Ada nakabwisitak. Agasam? Danda ni inapak ni Rosano. San mo nga mun, pay? Sige, idawat mo lang na mayat tutimod ko inton rabi Okay, bye. Anya man ti yung nagkinaawatan kini Rosano idirabi Maureen. Mami, nag-asat. Tadyak na asit gantay di ang babae. Asino? A babae? Sa anak laki di ang nagbitot? Ni Laura tinakita ki di rabi. Anya? Apay adi mo imbaga adagos kanya kidi. Diyak kaya tamatilay ti kinaragsak ni Bernadette. Ang mga na makabasulak man na din na oras. Ado tinas ka na pagsaritaan ta, Mama. Ngam sana na itabanag. Nadlaw ko akas taunay apungtot ni Maureen. Saan pa'y nagmaumaw tigura na kini Laura? Masigurado na, ani Laura tinakita na. Saan na matan asidgan? Uno, parparmata na lang. Day tamot kiti ti atap ko. Sigun iti panangiladaawan ni Maureen. Aglanglangan nabak ng ni Laura iti kawus na. Sige, panawan ka pa'y. Talaga nakabakbak nangan ni Laura. Nabakbak ng payangamda kami. Kagura daktulakit di damaw rin kan Mama. Ngam, kasano may pudnok kadakwada ti amin. Nagsardeng akot si iti sango ti balay. Itaman pa'y. Kasla itala nga makitak na ito akot say. Kasla itala nga may ditoy. Ni Maureen ti dimsa ngiti kot say. Awan ni Laura. Nagbastos kit din da ito yung babae. Awan as-asin ti panakisarita na kada tao. Ay, anya ka di teatraso nakin ka, Maureen. Anya ka di dayta hapagbarbari ko tamaw rin. Dayta kit din ti pagbarbar takam.
Dad, ulbod day jay alaklakayan. Ah, Ilamlaman na ni Laura kanyak. amangan no sana ni Laura tinagitam. Si Kati mismo anang ibaga. Panagarbuti kawas na. Kasano kumabimaknag? Basta. Nakitak ni Laura. Ngam saan mo matanasid gan? Tapno naming migam kuma. Nakabagbagat lakit din tilangan na ita. Awan na pulos panaki kanunong yung kanyak, Dad. Awagak lang ni Miles. Isuti kadwak nga ginom. Nairugi mo tinangya si Dag itiriknam ka ni Bernadette. Ipamay samlangan ti matang mo kang kwana. Pinagustog lang ni Mami Leona. Nagpamarangak lang. Tapna mo yun, Dad. Aniya. Masansanan ti panangawag mo kanyak, Rosano. Amom kaditi bunga daytoy nga aramidam no madoktalan ni Maureen. Napatagtiga po na no apay ninawagan ka, Laura. Nakita na ka ni Maureen iji Molly Drabi. Jak masigurado no talaga nailasin nak. Saan nakanasitgan kan saan kami nagsarita. Sinalangad na kay Drabi. At apan na ngagkit-kita ta. Saan da pa nga amo ken mamati panagkita ten panagin inawag ta. Ad-adapay asaan da nga mo nagbalin ka na paset ti korporasyon. Ken sikat ad-ada na kipiyang ti problema na iti trabahador iti faktorya. Aging ga ita. Saan ka pa'y gayam nagbaliw, Rosano? Takrot ka pa'y laan. Laura, Ngam, nasayat mo sa andak pa'y nakita. Ngam daytoy ti pasigurado ken ka. Saanan akas ide nga irorumandak. Ad-adda pa'y adiyo may iroruman ni Brian akas iti inaramid yo kanyak ide. Sigon, kadagiti karuba nila kay Alipio. Sanda ka no ba yan nakita ni Lord? Man-mano pa yan nga gindag ni Alipio iti balay na. Sanda ka no nga mono sa dino, ti pagnanagdan na. Malagip ko ti pan nakakita ken kuana. Saan nga da nga iso ti akimbalay ti tapaw ti banday? Kat iso ti nakagatang iti dayjay? Wenno nagbalinan na babaw nanda. Piman mat dayjay padala kay. Nabalayan. Ang mga nagdamag may panggap kini Laura. Hello, abalayan! Abalayan, sa dino tayan mo? Adag dito sango ti balay na Alipio. Kaya't ko panagnagan no agpaiso ani Laura tinagita ni Maureen. Anya? Imayak lang ta dito eh. Oray naggapon ni Maureen. Nakasarita na kano ni Alipio. Nagado ti pagsaysayangan ti oras ni Maureen. Uray siga! Ni. Talagang at dabas-bastos ni abalayan ko. Hinidap na latan di pa'y nagpakada. Ay. Anya nga tangarod. Tinangawagan na kanyak. Nuidipan na matlatan o kahit nang idipan. Bakbakatan ngawanan modo. Nangrik na akitimbaga ni Laura. Takrutak kano pala ang aging gaita. No saan nakatakrot kan narukop. Saan kumaan nariribok ti panagpiyag ko?
Ngayam na ikaringata, asaan kami ngagkagasat. Tasaan ko madimtang ni Bernadette itibiyag ko. Tipatpat ka nga anak ko. Pudno, takrotak. Kasanuntong ay lawag ko ka ni mamati amin. Rugyandak man gaya man ariribukan dagiti nang iruruman edi kanyak tatang. Uray ni Atur ni Flores. Ima balay. Sanak anak isarita. Na imbaglangan na. Tasanda ka pa'y anak kita dagiti karuba. No makasangod ak tatang, anya ti aramidan da. Awan pa nga tati na istorya ni Rosano kadakwada, may papankin ka. Saan pa yan nagbaliw ni Rosano tatang? Takrut pa ang aging gaita. Lura anak. Nasakit ka di pa ilang tinagam mo kinkwana. Nasimbang tinakam ko apimanaw idi dito'y lugar tayo tatang. Diyak nagimula iti sakit tinakam. Diyak ko man pinalubusan ni Brian na nakiayan-ayat ka ni Bernadette. Ay, hapo aya. Anya lang aminin apa nakairanranana. Ang saan arumbang may ramraman da. Nabanog ka kasi mang at ito'y turod. Nalakak ngamin ang mabanog, Brian. Dandani di mo pa'y nayadang dagiti sa kami tayo. Dandani kan binagkat. Nagranyag kayam dito'y tabaw niya. Kasto'y gayam no rabay dito'y. Wow, nagmayatan. Kita ang Brian, oh. Dayjay timol kan ti kondominium. Talaga na tayag ti hotelyo. Makita pa dito eh. Bernadette. Anya ti kuamon. Maragata na ka. Umangas. Kasla. Magkatulog ka. Matayag. Saan? Anya ti mapasamak ken ni Bernadette? Papagayam di uliwayan adenggan dagiti sumaruno apaset ti nobela a napaulwan. Suga ti puso. Nobela ken isursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti met direksyon Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot met kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Paano nga ba tayo makasisiguro na ligtas at mainam ang karneng ating binibili? Isang paalala mula sa National Meat Inspection Service. Amuyo kadi nga the exotic jeepney ket post-war creation tana-inspired tayo kadagiti QI sheets nga impan dito dagiti American soldiers in the 1940s. Dagiti enterprising Filipino ket inalada dagiti makina ket napartuat day the exotic type iti jeepney. Short distance man when of feeder trips, exciting. Babaan iti Philippine Quick Transport kas kadagiti tricycle, motorsiklo nga da sidecar na, kan dagitay pedicab, bisikleta nga ada sidecar na. Oh my God! Kuha kay Dan! Makasin! Hindi na pagaramitan ni
Tigdagas! Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kayagayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan, titanam ni nanang mo. Aywanan kan padakalan ka, anatingkar. Iti laksid, ti may talimang agura. Naitalimang agura. Nutigura ken sakit tinakam, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti panagibalas. Naitalimang agura. Sa balipay apakasaritaan, araadaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biyag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimang agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Naitalimang agura. Tinapalabas, naragsakan da Miguel ken nanasalud iti panangted ti tulong ti asawa ti Bisi Mayor iti ipupusay nila kay Matias. Nagawid met ni Mayor Placido iti mansyon tapno agpaawag iti press conference amang kontra karag iti imbaga ti hired killer. Ngem agdwa-dwa ni Doña Agripina no adda mamati karag iti ibaganto ti Mayor. Ket ita adtoy ti tuloy ti nobela Arapaulan. Naitalimang agura. Papa, adon dagiti reporter iti Ruara. Nasayat mo kasta. Ngamsag tular muar intun nakaplastar aminan dagiti ramramit dagiti reporter. Papa, nakadagdagsan unay dito itaasang sangon yung aligasyon kontra kada kayo. Tinagdahil namin pinsan da di apugot tinapintas a reputasyon nyo. Wan nga rod. Honey, nakasaganan dagiti reporter. Nakaplastar amin ang aramidda. Mabalin mon amapan ilawlawag ti may pagpabasol kan ka. Juan, sige. Mapanak nga rodan iti ayanda. Ay, ako lima kayaw. Agsaon ni Mayor. Tapno sumbatan na amin dagiti kayat yo asalod-sudan itakin kuana. Umuna iti amin. Agyaman akin ni Apo Diyos, tainikan nakmanan iti karadkad ko nabigatan. Ito lang ang mga nagyaman kay ti Diyos, Mayor. Pato, Panggis. Tauray ka ni Dayta Banag at nadlaw yo. Honey, di ko nga mindakdak matang tinagan ni Apo. Taam mo ti amin asaan ka religyoso. Kandi mo amo ti Apo Diyos tadi ka mo't makinismisa. Bagad na di kastoy, awan lat di pagkabas-basulan. Mayor, mabalin ka din ti agsaludsot? Sige. Rugyan yun ti agsaludsot na di ka doon niya lagi tan di magbagayo. Anya ti makunayo iti pagpabasol da kada kayo? Awan! Kinapod no amin dagiti aligasyon kanyak na jay ataw. Saan ko nga mamod na jay apugot? Anang paltog iti Bisi Mayor. Oh,
Anya pa, di kahit yung adamagan. Miguel, inlibak ni Mayor dagiti alegasyon kontra kenkwana. Natural lang nga ilibak na. Ngam di kay madanagan. Ta itay in-interview ti may sa reporter ni Provincial Director kat imbaga na nga danto kano ipakita day jay apugot nga ebidensya nga agam amuda kini Mayor. Honey, napamatim nga ta dagiti reporter nga inosente ka iti ipampabasol kan kaday jay apugot. Patwa panggis. Mamati daman wino saan kadagiti makamuda. Di napatag. Naibagakmet na ipalawag ko ti aligasyon kanya. Papa? Mama? Kanya ti ibagam. Ada nang nagkodamag iti radyo. Managdengag kamutan iti radyo. Abay, anya ti ibagam, takas taunay apuram ngay masinag. Ada nang nagkodamag iti radyo, Papa? Anya manunday ta. Tika di kalkal pa sa preskon ko. Saan, Papa? Anya nga rod, iha. Ibagamon, di na kam kumapaggagaran ka ni Papam. Isupaya. Nangag ko ti panangin interview ti may sa reporter ken ni Provincial Commander. Kat ko nana, nga adanto ka no erwar nga ebidensya tinang paltog kini Vice Mayor at talaga nga agam-am mo kayo, Papa. Oh, patwa panggis. Anya kumatirwar na nga ebidensya. Honey, ibagamlaan no talaga nga agam-am mo kayo iti dayjay apugot. Imbaga kita yan adyak am-amo na niya apugot. Isunay tat isungbat ko. Period! Nanang, ada akon. Nasipngutan kamot asimbang Port Barok. Gaputan na imasan mi tinagtutungtong karagiti kakadwak. Idinamuan mi ti sungbat ni Mayor karagiti may pagpabasol kinkwana, nanang. Anya ti sungbat na kadagiti maipagpabasol kontra kenkwana. Naglikodan na. Ngam muna dayjay apugot, nanang. Kaya't nangarudasawan. Naglibakan namat nga iso ti masterman iti pan nakapaltog ni Vice Mayor. Wen nanang. Awan pulos ti inamin na. Ang talaga kasta. Addan tupay tao amaktuam lang aruden ti panangaramid na itimay sa akrimen. Paglibakan ng tupay lang. Ay, kanyan to nga ti pagbanagan ti kaasaw, anak ko. Nanang, uray paglikodan ni Mayor dagiti amin nga aligasyon kenkwana. Ket saan latta ang makaliklik. Pagkuna amat. Gabuta danto kano irwarday jay apugot nga ebidensya kontra kini Mayor. Mama, papanan yon? Nakasukat kayo, Mat. Mapana ki di ospital nga ayan dayjay apugot, iha. Anya? Aramidak daydi na ibagakan ka. No palubusan na ka makisarita iti dayjay apugot. Mama, panagkunakat marigatan ka makaasidag iti dayjay apugot. Tanak hospital arrest. Pantay sarado dagiti pulis. Awan tikas iti agpadas latta, iha. Lukas na, mapan kayo latta, Mama. Wan, kanang itugot akon iti kwarta.
nga ipasuksok ko iti dayjay apugot. Barang no masisirap, ket baliktadan na amin nga aligasyon na kontra ka ni papam. Manungay matipasuksok kan kwa na, mama. Basta, dakkel agatad iha. Tapno sigurado, iso di mo kwestiyonan no mano ti kantidad nga intugot ko. Ako lima kayo. Ulima. Tada na patag nga ibaga kada tayo ni Mayor. Kakadwa, saan may libag ka na kayo tisang-sangwa kita problema? Kadya ka mo, nuan niya di pagbanagan ti amin na. Iso nga rod ng mayak dito'y hideout. Tapno ibagak ti panagridam yo. Nakasagaan na kami lang ta. Itian nyaman na mandaryo kada kami, Mayor. Nasayaan. Tanyaman nga oras. Mabalin. Ami pasungal-ngal tayo itirangan. Salpag. At daak pailaang dito'y ruangan ti ospital. Nga nakabalandran dagiti pulis iti sangwanak. Kung nati opisyal itay anak isarita kanyak. Nga ipakaamuda pa'y nga umuna kini provincial director no palumpusan dak amang sarungkar iti dayjay apugot. Simperkwensa. Talaga na ingat ti ipapaida siguridad na. Tauray siya nga asawa ti Mayor iti daytoy nga ili. Kinapkapandak pa'y. Urayak ti opisyal anangawag ka ni provincial director. Katsapay la kuma, tapalubusan dak ang makisarita ka ni Pugot. Ti opisyal, isudaytan umas asidag nga umisisam. Sapay la kuma, tapalubusan dak metlaeng ang makisarita iti bambantayan da. Ay, sampay la kumatasong batan ni mama ti awag ko. Kaya't ka, mamuan. No pinalubusan mo't lang dagiti pulis ang makasarita na day tiyay apugot. Hello, Chloe. Agyaman nagtasinong bata niyo matlaang ti awag ko, mama. Anya ti bagham, tay mawag ka iha. Kaya't ko lang nga, mamuan. No pinalubusan ta kayo matlang dagiti pulis ang makisarita kini Pugot, mama. Wan iha. Ngam di malanak iti na istrikto apan nakaribisar. Anya ti kaya ti asawan? Uray asawa nak ti Mayor. Kat hinarangan dagdag iti pulis iti ruwangan. Kat kinapkapandak. Kat pinalubusan da kayo matlang amang kita kini Pugot, mama. Waniha. Ngam inihawag na nga umuna ka ni provincial director. Iso tinagdesisyon. Anya, matan. Okay. Nakapagsarita kayo ka din? Saan pa eh? Tay-tay mawag ka katapag iso ko mga ilukat kuntiri daw ti silid ngayan ni Pugot. Napalubusan kayo? Ada kayo lang ti sumango kin ni Pugot? Wen, ngam ko na dagiti pulis. Amasapol ang nakalukat lata ti ridaw ti silid, kabayatan ti panagsarsarita mi ti dayjay apugot. Anyamatan? Agam sana bali niya. Uray kat adayo man ti ayan dagiti agpampantay a pulis. Saan da amang no ibagak to kan ni Pugot, nga awit
kon ti kwarta. Basta ibabawi na lang di dagiti aligasyon na kontra kan ni Papa. Miguel, anya ti pampanunutam, taapay amay kulkuleng ka. Nanang, malaglagip ko lang ti minatay tayo. Adi tayo mo tunay mabantayan. Di intay tumanan kada ang hilaw. Nasaysaya at sa no saan tayon nga urayon ti may kasyam nga aldaw apan kay masayag na, nanang. Itabon tayo latan. Anya? Uray mabayag alamayan tayo. Saan tayo na mapasubli ti biyag na, nanang? Iso nga, anya nga ta? No itabon tayo itun intun maminsan na bigat. Mala, ibagam to nga rod kadagiti kakadwayo anagagat amang bambantay iti bangkay na. Tanarigat mat no datalatan ti agdesisyon. Napanan ni mamam. Napayajak na sangpetan. Ha? Kwa papa. Ha? Apayat di ka makasumbat iti diretso. Napanan ni mamam ko na. Napan na hospital, papa. Pato apangges. Apayat na sakit na napan ni Jay. Nga mapay nga rod at di mo kinadwaan na nagpatikap. Nasayati ka sa saad na, papa. Ngamkit di, napan na sinarungkaran ni Pugot. Ano? Tapayat di mo imbaga kanya kadagos ti panggap ni mamam. Gapot damang ano diyo palubusan no ibagami kada kayo, papa. Talaga adyak palubusan no namwak. Kadin tumot na makastrak iti silid-ngayan ni Pugot. Tabantay sarado kadag iti pulis. Saan man, papa? Nakastrakan ni mama iti silid nga ayan ni Pugot. Niya? Kasano ang nakastrak din tutad na nang ibagakan niya? Anay strikto dagiti pulis nga agbambantay kan ni Pugot. Nakastruck ni mama iti ayan ni Pugot. Tainawagan ti may sa police officer ni provincial director. Kat dinawat na ti pamanubos na. Amakita ni mama ti pimaltog kinipisi. Anya nga rod di kang runaan arason. Anapan ni mamam. Ada awit ni mama adakkel a kantidad. Iti panakisarita na kinipugot, papa. An na ti kwarta? Kan mano ti awit na? Dakkel a kantidad, papa. Pato apangkis. Apa yan ang itugot iti kasta kadakkel a kantidad? An-anwan na. Ipasuksok na iti dayja pugot. Kabarang baliktada na dagiti amin nga impagpagana kontra kada kayo pa. Nagneng akong tadyak nawatan na dagos. Kastat kinapatagyo kin ni mama, papa. Aramidan na ti amin apamuspusan. Tapno saan kayo laang amabalon. Panunutem ana imbag ti jayak ken kapugot. Dakkel akan tita ti di jayak ken ka. Kas kasuka ti panangibabawim iti aligasyon mo kontra iti asawak. Natitag. Tunja Kripina. Diyak ka ti pasisira pinikuar tayo. Simberkwensa! No kasta natangken ka.
Kita man nga ron, no di ka mabulok iti pagbaludan. Anyo, ipumpunta ito di bangkay ni Matias. Miguel! Wen kakadwa, iso tinagtulagan mi kininanang. Tauray iabot tayo iti siyam nga aldaw, ti pananglamay tayo kinkwan. Saan tayo amay sublipay ti biyag na? Sige ya, no iso ti desisyon mo. Mok nga ado ti aramiden nyo iti taltalon. Kat amangan no ado ti mabaybayan nyo amulay. Gapo iti panagbambantay tayo iti bangkay ni tatang. Iso ana saysayaten nga itabon tayo ton ti bangkay na. Adda kamat gaya managribe na. Abay, di mo man laing bagbagat i planom. May papan iti naka-ospital. Ani, pugot. Oh, abay, nagsinaay kay tinawdag. Kumusta ti panagsarita yo iti dayjay at tao? Intugutak iti dakkel akan ti tadhani. Takunak no mapurar ko iti silang ti pirak. Kat ibabawi na dagiti imbagbaga na kontrakan ka. Ngam nagbitutak. Pantua panggesan niya ti kayat mo asawan? Kinunana adi na kanon kayat ti pasisirap iti pirak. Ken kunana nga adda dagiti ebidensya nga irwar na iti masungad nga laldaw. Nga adda amangi mamagkan ka. Hindi. Saan na mabalen? Kinunam iti preskon mo, adi kay agam-am mo iti dayjay apugot. Ngam kinunana anabayagan nga agam-am mo kayuhani. Ta isu ka no titirador mo. Saan na budno tayo tagribi na? Sapay la kumagarod, tanipugot ti agul-ulbod, hani. Tano saan kamatlaang amaikat a mayor. Maliwan mi ang plano ka na gini kakadwa. Masapol lamatayan na yapog ko titi kabitan na panawan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na dengyang tituloy tinubela na pauluan. Naitalimay ang hura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.